Ayan na brad oh. Para sa kisame brad at sis. Ayan brad oh, yung tansi brad oh. Ayan brad oh. Yan ang sintro brad. Ayan na brad oh. Ayan brad yung sintro ko brad oh. Sipar lens yung ginamit ko brad at sis. Meter stud yan brad oh. Sipar lens yung nilagay ko dito brad kasi lagyan ng mga ceiling fan. Gitna. Yan na brad at sis oh. Ini gak buka. Four inches brad. Three centimeter. Three centimeter din dito. So yung kapal ko 3 centimeter bago. Kato brado. Tapos ito brado. Ito saka dito brado. Ito yung sintro brado. Yan brado. Ito yung 4 inches oh. Kato brado. Dito. Ano ba daw? Cut yan ba daw? Ito ba daw? Cut dito ba daw? Kita yung brad sis. Walado yung brad. Yan ko lagay dito. May tansi. Yan ang brad oh. Wala.
Yun na bread, oh. Dito na banda bread, oh, wala po. Ito siya bread, oh. Dugtong natin dyan bread, oh. Galing dito bread, oh. Punta dyan bread, oh. Ayan na bread, cheese, oh. Tibayan bread. Yan na bread, oh. Dito naman sa kabila bread at cheese, oh. Yan naman bread daw sa 248 cm. Yung pahalang naman bread. Yan yung kanto bread, oh. Ito yung panguli bread, oh. Diyan ang bread, oh.